Hnub no ces yog vas thib 17 lawm, lub 3 hlis ntuj xyoo 2026 na. Hnub no ces peb tuaj tom Laj Khuai no na, tuaj koom yawm txiv Txhiaj Foom nws cov tub cov kiv ua ib rooj plig rau nws na, ces peb tuaj koom na yom. Ob tug hluas nws ko tseem mus yuav npias thiab yuav ib phev dej, yuav dej thiab yuav npias mus pab yawm txiv na. Khoom khuam os, kab taj khoom khuam twb yuav tau rau no lawm, twb yuav tau rau no lawm. Kab taj os nim no, yog lub kab taj ua pon rau nws na. Txhiaj Foom Lauj nyob rau zos Laj Khuai no na. No thiab yog thiaj deb tuaj deb kawg mas, tsis mus. No av liab, no ces nkag kiag av liab na, yawm txiv Txhiaj Foom lawv nyob nram qab nrad na, lawv nyob nram hav nrad ces kev liab, kev av liab xwb ntawm no na. No yog lub zos Laj Khuai uas Hmoob nyob na, Hmoob uas tuaj tom peb tuaj ces yog 10 tawm kis lus mev na. Yog tuaj tab laj xaub tuaj mas yog 23, 24 kis lus mev thiab os, tab sis yog tuaj ntawm Laj Rau tuaj ces yog 10 tawm kis lus mev na. No na, yuav lawv tej av, pes lug tej no lawv kuj ua vaj ua tsev zoo thiab os. Tom no na Hmoob los puag Xeev Khuam los tej no, tej no ces lawv yuav lawv nyob pawg pes lug no na Hmoob na. Cov no Hmoob Lauj na, pab no. Peb tuaj no los tuaj, nim no koom yawm txiv Txhiaj Foom Lauj thiab os. Hauv no Lauj Vas lub tsheb laus. Lub tsev no ces yog no ntag, txoj no ntag. Lub no ces yog Hmoob Muas. Lem rau nrad ces nyob kiag ntawd xwb. Cov xyoob ntawd pem toj. No ces yog yawm txiv Txhiaj Foom tsev na. Ob tug los tab tom nqa taj khoom khuam thiab ho kev npias tuaj. Ces, ok, no yawm txiv Txhiaj Foom tsev no na. Tso koj kom yawm txiv los muab yawm txiv os. Tso no kom yawm txiv los kiag es muab rau nws. ເອົາໄວ້ນີ້ກ່ອນ ໄວ້ນີ້ກ່ອນ. Ces ປະໄວ້ກ່ອນ ອີກປຽດ ເອົາໄວ້ກ່ອນ ຈັ່ງນັ້ນຍັງມັດແຂນກ່ອນ ຈັ່ງນັ້ນຈຶ່ງມາມອບໃຫ້ເພິ່ນ. ໄປມັດແຂນກ່ອນ ຈອດໃນປຽດມາກ່ອນ ກໍຕັກລະໜູເນາະ ມອບໜູເນາະ. ເນາະ ຢາກຕິດເຊື້ອໝົງເຈເດີ. ໂອ້ ນີ້ຄິດເຕັນຊອກເກີມາ ຖືກຕ້ອງ 9 ໂມງຕາແນ່ ເດີ ໄດ້ ຕົວ ຊິຕົວຢອມຢູ່ ຜູ້ຕົວຢາກຊິມັນຢອມຢູ່ເລີຍ ຢອມຕຸມຢູ່ອີກສົງເຕົາ. ນີ້ໂຕນີ້ມັນໜຶ່ງນະ ກູໃນນູຢອມກູຕົວເຈ ໜຶ່ງຢອມຊື້ຫໍ ໄດ້ ຕາຕໍ່ຄິດເຕລະ ໄດ້ເດີ ໄດ້ເສີລົງທຽບປ່ອນແນ່ອໍ ຕຶກໆ ໂອ້ໃຈ ນັ້ນຖືຕົວຊາ ຕົວ ຂອງຜົມເລົ່ານີ້ອໍ ໂອ້ ຢາເລີສັກຊິຕົວໃຫ້ຕົວນັ້ນນະ ນັ້ນຖື ນັ້ນເລົ່ານີ້ ນັ້ນນະ. Giờ là thay. Giờ có chặt của lúc công nữa, nhá. Của lúc công nữa, của kinh tế đó. Nê wa, còn gỡ rổ pia lắm biết, nê mà khi wa, nê nó chếp thay của nê sức cứ xí nê. Đó. Ô, chỉ ó. Muốn trông nó gỡ rổ ấy nê lo, khi tỏ nó, ô, nê thiệt thay lấy mà. Tua, neb khi tes tiav los no mas mus, sawv muaj khoom khuam moj rau neb nraud. Hnub no yog ib hnub zoo na, cov me tub me nyuam lawv kuj npaj tau ib tug me tsiaj, xws li tias ib tug nyuj no yom, coj los nqee niam pog thiab txiv yawg, niam pog thiab txiv yawg na. Nkawd ob tug yog niam yog txiv, yog pog yog yawg nkawd plig na. Ces hnub no cov kwv tij txiv tub lawv kuj ho tuaj txhij tuaj txhua na, kuj zoo siab na. Ngài kuj ho muab tau ib qho khoom khuam rau ob tug yog poj yog yawg thiab na sawv daws na. Kev zoo siab rau ob tug niam pog txiv yawg na, zoo siab tshaj plaws na. Hnub no yog ua ib qho kev zoo siab thiab ua ib qho ວັນເກີດ me me rau ob tug laus tib si na. Hnub no kuj yog ib hnub dawb hnub huv, hnub dawb hnub zoo na. Zoo siab na, kuj yog muaj cov niam cov txiv kuj tuaj kawg kiag thiab na, tuaj txhawb ib leeg ib txoj kev nyiaj ib txoj kev kub rau ob tug niam pog txiv yawg Txhiaj Foom Lauj nyob rau lub zos Laj Qhoi na. Hnub no ວັນທີ 17 lub 3 hlis na. Hnub no cov me tub me nyuam nkawd kuj tau ua ib rooj plig rau niam pog thiab txiv yawg Txhiaj Foom nkawd na, nyob rau lub zos Laj Qhoi na. Nyob rau lub zos Laj Qhoi na. Ces hnub no yog ib hnub dawb hnub huv, ib hnub dawb hnub zoo na. Tab tom cov niam cov txiv lawv tuaj khib tes na, ua kev zoo siab rau ob tug niam pog txiv yawg thiab nkawd ib niam laus niam hluas na. Tus no yog tus niam hluas na, nkawd tus niam hluas na. Pog yog niam laus na. Ces kuj zoo siab na, zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom tub nyab ntxhais vauv, mus rau tsoom neej tsoom tsav sawv daws, tsoom kwv tsoom tij sawv daws na. No na, no yawm txiv Txhiaj Foom Lauj los Xiav Muam los nyob rau lub zos Laj Qhoi nab qhov loos Vias Cas, Luam Xas Thas Nis no na, ob tug ib niam txiv no na. Mas tus no mas pab teb pab chaw tshaj plaws na. Qhov kuv hais no mas hais kom cov Hmoob nyob cag kom pes tuas yaj nej, nej ua li tus no na. Tus no mas tsis xam Hmoob twg, koj mus yog muaj tshoob muaj kos ces nws tshwm tas hauv tus no na. Muaj tshoob muaj kos muaj qhov qab noj tsis huv los nws tshwm tas. Tus txiv tuaj thiab sav li, tus no na. Mas Hmoob ob cag mas kuv qhia nej tias yog nej ua tau li tus no ces ok kiag, muaj mas hav tsis na. Tus no mas ib tug yawm txiv ib tug niam, cov niam cov txiv lawm tag tshuav ntawd no na. Mas nej yuav tsum nkag siab li ntawd na. Ob tug no mas ob tug pab nej tsoom sawv daws tshaj plaws. Peb tuaj nyob Vias Cas no tsis muaj neeg na. Tau ob tug no tuaj kev tshoob kev kos rau peb xwb no ob tug no na. Ok, ntawd na. Ces hnub no zoo siab kawg, hnub no kuv yuav tau ib kab taj khoom kuam thiab ib ntsis tuaj nraud, es khi tes meej no mas peb mam mus nraud, mam mus moj nraud rau ntawd. Mas nej los li no khi tes nej es kom lawv thaij pom sawv daws. Ua li ntawd na, zoo siab na. Koj hais kiag thiab na. Peb tuaj sab pem no, los teb chaws Noom Hej Xeev Khuam los poob qhov no, tus tsis paub paub kuv mas tej kuv pab tau na, tus uas kuv paub es tuaj hais txog kuv es kuv pab tau. Mus li mus li hu ntxov mus ntxov tus no na. Ib tag hmo los muag nej os. No yog twg, koj yog li cas? Koj niam hluas, txiv hluas tuaj os. Li koj. Koj yog tais thiab, cas los nyob kaj nyob huv nej tshuav twg xyov khi tes los sab no los khi no nej thiaj pom lawm. Yog twg tsis pom YouTube tsis pom ces nej mas thiab os. Ua li ntawd na, zoo siab na. Hnub no cov tub cov kiv lawv kuj npaj tau ib tug me tsiaj coj los nqee niam pog thiab txiv yawg Txhiaj Foom Lauj nyob rau lub zos Laj Qhoi na. Hnub no cov kwv cov tij cov niam tsoom txiv sawv daws kuj tuaj coob kawg nkaus na, kuj muaj ib leeg ib txoj saw nyiaj ib txoj sawv kub coj los pov rau nkawd ob tug yawg niam yawg txiv, yawg pog yawg yawg na, ua kev zoo siab rau nkawd. Hnub no kuj yog ib hnub dawb hnub huv hnub dawb hnub zoo, tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi pauv tau na mog. Kuj zoo siab na, zoo siab rau cov me tub me nyuam, cov kwv cov tij, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na. Nyob kuj tuaj nrog peb khi ib leeg ib txoj hlua nyiaj sua kub rau niam thiab txiv los yog niam pog txiv yawg nkawd qhov no kuj zoo siab tshaj plaws na. Nej lub txiaj lub ntsig tej zaum peb yuav nco ntsoov rau lub nraub qaum no na. Yog lwm hnub nej muaj no los hu txog peb cov txiv tub, tej zaum peb yuav tuaj li qhov nej tuaj thiab no na. Ob tug sab tod yog dab laug thiab niam dab laug nkawd na, ntawm txiv yawg Txhiaj Foom thiab niam pog Txhiaj Foom no tus dab laug thiab tus niam dab laug na. Ho nkawd ib khub niam txiv yog ob tug hauv lub nrab no na. Ob tug hauv lub nrab no yog yawg Txhiaj Foom thiab niam pog Txhiaj Foom na. Ho tus zaum sab tom kawg no yog nkawd tus niam tais hluas na, nkawd tus niam tais hluas na. Kuj yog tias sawv daws kuj tuaj koom lub rooj plig hnub no, cov me tub me nyuam lawv kuj ho muab ib tug me tsiaj coj los nqee niam pog Txhiaj Foom thiab txiv yawg Txhiaj Foom nkawd plig. Ces hnub no sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua na, kuj zoo siab hais tias nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws ib leeg npaj tau ib txoj saw nyiaj ib txoj saw kub tuaj pov nkawd ob tug yog niam yog txiv, yog pog yog yawg no los kuj zoo siab tshaj plaws na, zoo siab thiab ua tsaug rau sawv daws na mog. Nkawd kuj yog tias tab sis tus no yog txiv Txhiaj Foom tus dab laug kiag, nws poj niam tus nus kiag. Koj thiaj yog ib tug pab tshaj plaws. Koj yog ib tug keej tshaj plaws mas dab ntawd los keej tag, yog lawm. Thiab lawm, thiab muag lawm. Kuv tias cov hluas na, yawm txiv yog ib tug neeg dav tshaj plaws lawm, nej tsis mus zaum no ces lawv txaus tu siab, yog kuv tu siab thiab ntag. Cov neeg kuv hais los, cov neeg kuv hais los, hais tab ib tiag tsis pom, rau ntawm luag mob hais tom ntawd txhiaj mus tod lawm, tsis faib mus xyuas. Tsoom kwv tsoom tij tab tom pib tuaj nrog kawm no na, kuj zoo siab tag nrho rau sawv daws na. Lub yeej koob yeej huam na, tuaj pov rau ob tug yawg niam yawg txiv, yawg kwv yawg tij, yawg kwv tij neej tsa sawv daws na, tau tuaj koom lub rooj no, rooj hauv hnub no na. Kuj zoo siab tshaj plaws na, tsis muaj dab tsi pauv tau na. Yog lawm hnub nej hais tsis txog xwb, hais txog tau peb cov txiv tub yuav tuaj li qhov nej sawv daws cov niam cov txiv cov pog cov yawg, mus rau cov kwv tij neej tsa sawv daws na, tuaj thiab na. Saib mas, saib cov no, saib lawv thiaj tias, ua yog no kuv nyiaj tiv sav. Kuj zoo siab na, rooj haus kuj yog npaj txhij npaj txhua thiab na, tos cov neej cov tsav, cov neej cov kwv cov tij sawv daws tuaj lawm xwb na. Rooj haus ces kuj yog laj iaj kiag kiag tos cov mus xwb na mog. Tsoom niam tsoom txiv los lawv kuj tuaj txhij tuaj txhua qhov no na, nyias cov khi tes tiav los kuj los zaum sab nraum zoov no tos thiab na. Kuj zoo siab na. Koj ces yog ua tub, tub tsi ne, tub, tub Mis, tus no los tus pab pab kwv tij neej tsa na, tub Mis, tub Mis nyob os. Koj niam npawb li cas? 7874 6898. 7874 6898. Ua app los laib pom? Ua app los ua laib rau yom. Nyob Laj Khuais na, tus no tub Mis na. Khi tiav pom? Haus nkawd ne. Haus rub nraud ces thaij ub tso. Muaj khoom puam tso li na. Tuav neb tes thiab.